بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Лекха волчу АллахӀа шен сийлахь Къуръан чохь аьлла: «وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين». Хьехаде, карладаккха хьехадаро, карладаккхаро ийман дина болчу нахана пайда бу хьуна аьлла. Вукху аятехь пайхамарс боху вукху хьадисехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «بلغوا عني ولو آية», соьгара дӀакхачаде, цхьа аят бен дацахь аьлла. ТӀаккха тахана вайн буьйса дӀайолаелла, кхана йовму Ӏарафа хир долуш ду вайн. Тахана хӀара Лайлатул Ӏарафа олу Ӏарбойн маттахь, бусалба динехь буьйса хьалха йолуш ю, маьркӀажа ламаз динчул тӀаьхьа дуьйна Ӏарафата буьйса дӀайолаелла вайн. Кхана дийнахь Ӏарафат де хир ду. Оцу Ӏарафатах лаьцна, цу дийнахь еш йолу Ӏамалах лаьцна, цу дийнахь марха кхабарх лаьцна, цу хьокъехь деанарг дуьйцур ду вай Делан пурбанца. Дуьххьара цунна вайн хаа дезарг хӀун ду, и Ӏарафат де маца деана. АллахӀ Ӏазза ва Джалла 12 бутт бу-кх, шарахь, вай шарахь 12 бутт бу. Оцу 12 бутт чохь деза беттанаш ду, биъ бутт беза бу аьлла, ашхӀурул хьурум аьлла, билгалбаьккхина. Оцу биъ бутт юкъахь, биъ баттанах цхьа бутт бу хӀара, Зулхьиджа бутт. Цундела Ӏарафа къаьсттина оцу Зулхьиджа, оцу баттахь деана и дуьххьара. ШолгӀа оцу Зулхьиджа бутт юкъахь билгалдаьккхина 10 де ду. Вай хьалха дийцира хьадис, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «ما من عمل، ما من أيام», цхьа де ма дац, «العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام العشر». Цхьа а де ма дац, шена чохь йина йолу дика Ӏамал АллахӀана дукхах езаш, окху 10 дийнахь, окху 10 ден чохь йинчул а кхечу дийнашкахь йина йолу Ӏамал иштта еза яц аьлла. Окху 10 дийнахь чохь йина йолу Ӏамал уьш массарел АллахӀана дукха езаш ю аьлла. ТӀаккха асхьабаша хаьттинчу хенахь: «ولا الجهاد يا رسول الله», Делан гӀуллакхехь гӀазот дар оцу дийнахь, иза деза дац, оцу дийнахь еш йолу Ӏамал шега ца кхочу Делан гӀуллакхехь гӀазот дар. «ولا الجهاد في سبيل الله», аьлла пайхамарс, джихӀад, Делан гӀуллакхехь деш долу джихӀад а ца кхочу. «إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء». Цхьа воцург шен даьхница, шен дегӀаца Делан гӀуллакх ара а ваьлла, хӀумма а доцуш юха ца веанехь. Шен даьхни Делан гӀуллакхехь дӀахьажийна цо, шен дегӀ а Делан дуьхьа делла цо. И стаг и къонах, иза веза хир ву, амма кхидолу, кхин мел дукха Ӏамал йича, окху 10 дийнахь йинчул а еза Ӏамал яа яц аьлла. Цундела 10 де ду. Дуьххьара беза болу, беза беттанашкахь и деана Ӏарафат де. ШолгӀа, оцу беза беттанашкахь Зулхьиджа барий, цу чуьра 10 дийнахь оцу юкъахь нислуш ду иза. Юха къаьсттина окху дийнахь, Ӏарафат дийнахь деана пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, окхунна дозалла дуьйцуш даьхкина хьадисаш ду, вай уьш цхьацца хьахдийр ду. Ӏарафат, вайн ма хаъара, хьаж деш болу наха оцу Ӏарафат дийнахь, Ӏарафат олуш меттиг дӀабоьлху нах, цхьа лам аьлла хӀума дац, меттиг ю оцу меттигах, цунах Ӏарафат олу. Цу тӀехь хьажой цу тӀехь лаьтта-кх, доӀанаш до цара, Деле хьаьстало уьш, Деле шен къинхетам бар доьху цара, къиношна гечдар доьху. Цундела пайхамарс боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ما من يوم», цхьа а де ма дац, «أكثر من أن يعتق الله عز وجل فيه عبدا أو أمة من النار», цхьа а де ма дац, шена чохь АллахӀа шен лай, стаг валахь, я зуда ялахь, шен лай цӀарах кӀелхьарвоккхуш де. Цхьа а де ма дац, «من يوم عرفة», оцу Ӏарафат дийнахь чул сов. Уггар дукха АллахӀа шен, и бохург ду, шен лайша цӀарах кӀелхьарбо де, иза йовму Ӏарафат. Ӏарафат дийнахь санна АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен лайша цӀарах жоьжахатех кӀелхьарбохуш болу де дан а ма дац аьлла. «وأنه ليدنو», герга воху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, окху дуьненан бусалба нахана, дуьненан стигала юьйцу, герга воху иза, йистхьогӀий, «ثم يباهي ربي، ثم يباهي بهم الملائكة». ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен маликаш хьалха дозалла до цо. Шен лайш хьажал оккхус, цу лайш оккхус хьабаьхкина, суна Ӏибадат дан баьхкина, соьга доӀанаш деш бу, соьгара къинхетам, сатесна бу, соьга ша жоьжахатехь цӀарах кӀелхьардаха боьхуш бу, боху шен лайша хьастабо-кх АллахӀа Ӏазза ва Джалла маликашна хьалха. Оццул чӀогӀа АллахӀна Ӏеса хуьлуш доцуш долу маликаша, لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. АллахӀна цӀаллиг цӀа Ӏеса хуьлуш доцуш долу, АллахӀа бохуш дерг ша дерг хьадеш долу оцу маликашна хьалха АллахӀа Ӏазза ва Джалла дийнахьа шен лайшах дозалла деш ша уьш хьастабо цо. ТӀаккха юха вукху хьадисехь деана ду, пайхамарс боху: «ما رؤي الشيطان يوما هو فيه أصغر ولا أدحر ولا أحقر ولا أغيظ منه يوم عرفة». Гина ма дац шайтӀа сийсаз долуш, оьгӀаздахний окху дийнахь санна. ХӀунда вета и оьгӀаз? АллахӀ Ӏазза ва Джалла къинхетам тӀебуш де ма дай. АллахӀа оцу дийнахьа дукха нах жоьжахате кӀелхьарбо дела, царна, цара къинхетам бо дела. Цундела шайтӀа холчу хӀуттий, сийсаз хуьлий, охьатаьӀна, хӀокху дийнахь санна и охьатаьӀна, сийсаз хилла холчу хӀоьттина, оьгӀаздахана гина ма дац шайтӀа аьлла деана хьадис ду. ХӀунда аьлча хьадо хьадисехь: «وما ذاك», да ма дац хьуна иза, «إلا لما يرى من تنزل الرحمة», пайхамарс боху, и хӀунда аьлча Делан къинхетам бац и охьабоссар шен го дела, «وتجاوز الله عن الذنوب العظام», АллахӀ Ӏазза ва Джалла даккхий долу къиношна шен лайшна къинтӀера волу дела, цундела сийсаз хилла охьатаьӀна оьгӀаздахана ду шайтӀа оцу деношкахь аьлла. ТӀаккха кхин а окхунна дозаллаш дуьйцучу Ӏеламнаха хьахдо, окху Ӏарафат дийнахь доьссина ду аят. АллахӀа боху Ӏазза ва Джалла: «اليوم أكملت لكم نعمتي». Тахана ша шен ниӀмат шуна кхочушдина ваьлла шуна. «اليوم أكملت لكم نعمتي، اليوم أكملت لكم دينكم». Тахана ша шун дин кхочушдина ваьлла боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. «وأتممت عليكم نعمتي». Шен ниӀмат шуна дуьзна ша боху. «ورضيت لكم الإسلام دينا». Ислам динан шун реза а хилла, шун дин долу дина, ислам дин ду хьуна аьлла. Окху дийнахь хилла ду и Ӏарафат дийнахь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Ӏарафатехь волуш доьссина ду и аят. Цу Ӏумарс олуш: «والله, والله, дуй бу, Делаца дуй ма бу ша. إني لأعرف أين نزلت ومتى نزلت». Мичахь доьссина ду ма хаьа шена аят, маца доьссина ду ма хаьа шена. И аята Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен эмкал тӀехь хи лаьтташ, Ӏарафатехь лаьтташ волуш доьссина ма ду иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, марха дуй, даций бохуш, къовсам хилла, кху дийнахь делахь цхьана, цунна мал шура яхьийтан, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шура меллара аьлла деана, цхьаболчара ца меллара аьлла деана, иштта дуьйцур ду вай тӀаьхьа хьадогӀур ду. Амма Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏарафатехь лаьтташ волуш доьссина ду и аят. Цундела кхин хӀума ца хилча, окху Ӏарафат дийнахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла и аят доссийна-кх, ислам дин шуна кхочуш хилла шуна. Шен ниӀмат шуна тӀедоссийна ваьлла, ислам дина дуьзна шуна ша. «اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي», ниӀмат шуна кхочушдина шуна ша. «ورضيت لكم الإسلام دينا», ислам дин шуна кхочуш хилла шуна аьлла. Цундела эцу меттехь дуьйна ислам дин дуьзна меттиг ю иза. Цхьаболчара иза тӀаьхьа доьссина аят ду, тӀаьхьа доьссина аят чӀогӀа дерг иза дац. Делахь а ислам дин чохь коьрта долу шаӀаираш, ислам дин чохь коьрта болу дин белхаш кхочуш хилла даьлла и аят дуссучу хенахь. ТӀаккха вай ма-аллара, хьажошах дозалла до АллахӀ Ӏазза ва Джалла цигахь, окху дийнахь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن الله يباهي بأهل عرفات أهل السماء». Ӏарафат охьало буй уьш, хьажо дӀахӀиттина, Ӏарафат дийнахь шен Деле доӀанаш деш, Деле къинхетам боьхуш уьш дӀахӀиттинчу хенахь, АллахӀа дозалла до стигалахь болчу долу охьалонна, царна хьалха уьш хьастеш. «عبادي», хьовсийша сан лайшка, «جاءوني شعثا غبرا», совцуш баьхкина-кх уьш мешан кегийна, ченах буьзна, гена, массо а метте хьабоху нах Ӏарафат хьаж деш хиллачунна хаьа цигахь муха хуьлу. Хьан цигахь хаза хьожуш хӀума тоьйш ма яц и хьан, хьан коьрта хӀума хьакха йиш яц, маж шара йиш яц, тӀаккха массо а агӀор мешан кегийна хуьлу дукха хьолахь, тӀе чан йиллина хуьлу дукха хьолахь. ХӀинца окху заман чохь къаьстина атта долуш а массо а меттехь хьо машинаш тӀехь дӀавуьгуш хьавалуш валахь а, муха делахь а хуьлу-кх хьо дийнахь а, мешан кегийна хуьлу, мешан хьаялахь, ченал, тӀе чан йиллина хуьлуш ву-кх. ТӀаккха Кхин хӀун ду окхунна хьокъехь деанарг, Ӏарафат де, масала, хаа деза, маца ду и Ӏарафат де аьлча, Зулхьиджа буй, цуьнан иссолгӀа де ду-кх иза. ИссолгӀа де, Зулхьиджа иссолгӀа де. Цигахь марха кхабар хӀинца хьахор ду вай, иншааллахӀ. Марха кхабар хьукм хӀун ду те аьлча, Ӏарафат дийнахьа хьаж доцуш волу стаг вуй, хьаж деш воцуш волу стаг. ЦӀа Ӏаш вай, масалан, тахана цӀа Ӏаш ду-кх, хьаж деш дац-кх вай. Царна марха кхабаран иза дукхах болу Ӏеламнаха, дукхах болу Ӏеламнаха иза мустахьаб ду, дезаш ду и марха кхабар ду, хӀунда аьлча Сахьихь Муслим чохь деана хьадис ду, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, аьлла, хьадиса: «صيام يوم عرفة أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده». Ӏарафат дийнахь марха кхабара, со сатуьйсуш ву сайн Делера, Аллахье сатуьйсуш ву ша цо, оцу шо хьалха, цу кхаьбна долу, цу хьаьрчина долу, оцу цхьа шо хьалха цу хьаьрчина къиношна, цхьа шо тӀехь цу хьаьрчина къиношна гечдаре сатуьйсуш ву ша аьлла. ТӀаккха оцу Ӏарафат дийнахьа марха кхабар вай ма-аллара, дукхах болу Ӏеламнаха и суннат ду, дезаш ду аьлла-кх иза. Амма кхин хӀун ду оцу дийнахь, Ӏарафат дийнахь кхин хӀун до вай? ДоӀа до вай. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «خير الدعاء», уггар дика долу доӀаш, «يوم عرفة», Ӏарафат дийнахь дина долу доӀа ду шуна боху. «وخير ما قلت أنا والنبيون من قبلي», уггар дика аса, соьл хьалха болу пайхамарша аьлларг хӀун ду аьлча: «لا إله إلا الله وحده لا شريك له». Шена Ӏибадат хьакъ долуш верг АллахӀ бен ма вац, цхьаъ ма ву иза. «لا شريك له», цуьнца накъост ма вац. «له الملك», ша долу эвлала цунна ма ду. «وله الحمد», ша болу хастамца АллахӀан ма бу. «وهو على كل شيء قدير». И АллахӀ массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ма ву, цунна ца далуш цхьа хӀума дац. Иза доӀа хьо хьаж деш валахь, хьо вацахь, хьо цӀахь валахь, массо а меттехь а, оцу дийнахь а массара деш ду шуна. Оцу дийнахь дина доӀана жоп луш ду, хьо хьаж деш валахь, хьаж деш вацахь а. Оцу дийнахь доӀа дан деза вай, къаьсттина Ӏарафат дийнахь хьаж деш болчарна царна къаьсттина ду, хьаж деш боцучарна цара иза доӀа дийр ду: «لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير», аьлла, иза Дела хьехор ву массара, хьаж деш волчо, хьаж деш воцучо. Уггар аса, соьл хьалха болу пайхамарша аьлла дерг ду-кх и аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха маса марха кхабар? Цхьаболчара, вай ма-аллара, хьалха дийцира вай, 10 дийнахь марханаш кхабар суннат ду элира вай, 9 дийнахь марханаш кхабар, тӀаьххьарлерниг йовму Ӏарафат хуьлу. Амма хьо иштта кхаба аьтто ца баьллехь, къаьсттина Ӏарафат кхобур бу ахь. ХӀунда аьлча Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай ма дийцина хьадис дара, окху дийнашкахь санна дина йолу Ӏамал цхьа а яц. Ӏарафат и къаьсттина цунна шен дозаллаш деана вай хьадийра. ТӀаккха салафаш хӀун деш хилла? Вай дӀабахана болу салафаш, асхьабаш, табиӀинаш, окху дийнашкахь хӀун деш хилла Ӏеламнаха, олу цара са лучу хенахь окху дийнашкахь лура цара. Къаьстта цхьаболчу Ӏарафат дийнахь лура аьлла, къаьсттина деза де долу дела. Окху 10 дийнахь луш хилла цара, цхьаболчу Ӏарафат дукха сагӀа лура цара, дукха гӀурба дечу хенахь урсанаш хьокхура цара. Юха сагӀанаш догӀура цара, нахаца дика а хуьлура, массо а дика белхаш Дела хьехора цара, Ӏибадат дора цара. Салафаша къаьсттина хӀокху Ӏарафат дийнахь, хӀокху 10 дийнахь Ӏибадат деш хилла цара, 9 дийнахь. ХӀокху 9 дийнахь, иссолгӀа тӀаьхьа Ӏарафат дийнахь къаьсттина Ӏибадатан тӀетаьӀаш хилла уьш. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي». Шуна тӀехь ду шуна сан суннат тӀехь дазари, суна тӀехь бохуш бакъонна тӀехь хир болу, суна сан меттана дӀахӀуьттур болу, и нийсонна тӀехь болу и халифаш буй, церан суннат тӀехь латтари. «عضوا عليها بالنواجذ», кхераш царна тасалойла, ас шен тӀехь боху болчеран, ас хулафаъ шен суннатах, «عضوا عليها بالنواجذ», терш царна тасалойла. Иштта марха кхабар, хьаж деш волчун марха кхабар, о дийнахь муха ду аьлча, хьаж деш воцучунна марха кхабар вай дийца Ӏарафат дийнахь марха кхабар суннат ду аьлла, Сахьихь имам Муслима далийна хьадис дийцар вай. Марха хьаж деш волчу, хьаж волчо кхабар муха ду аьлла, Ӏеламнаха къовсам болуш хаттар ду. И делахь дукхах болу Ӏеламнаха и магадина, магадича, дукхах болчу аьлча нийса дац, Ӏеламнаха къовсам хилла цигахь. Макрух ду аьлла, Абу Хьанифатан мазхабехь болчара, Малики мазхабехь болчара ца кхаьбча дика хир ду аьлла, хӀунда аьлча Ӏарафат дийнахьа наха Ӏибадат деш бу, Деле хьашт хила безаш бу уьш, марха, уьш тӀаккха доӀа дар тӀехь гӀийла хир бу уьш, олуш хилла цара. Делахь а ШафиӀи мазхабехь болчара, Хьанбали мазхабехь болчара цара кхаба магадо, делахь а цара бехкам хӀоттабо. И цо буьйсанна, иза Ӏарафате буьйсанна вер волуш валахь, дийнахь Ӏарафате вер валахь, царна хала хир ду олу цара. Буьйсанна, хала ма хуьлу некъ бан, буьйсанна тӀеваьлла шен са а деана, паргӀат цо марха кхобуш валахь, цунна мегар ду и марха кхаба. Амма дийнахь Ӏарафате вер волуш валахь, цунна хала хир ду, тӀаккха цо Ӏибадат, цига дийнахь доӀа дар, Делан хьашт вала, гӀийла хир ву и олу цара. Муха аьлча, хьаж деш волчо шен Ӏибадатехь, кхидолу Ӏибадатехь совваьллачу гӀолехь ду иза, марха, цунна гӀар цхьацца стаг ву марха кхаба, цунна хала ца хуьлу, цо марха кхаба мегар, цхьаццачунна хала хуьлу и марха кхаба, шен хала хуьлуш лахь цо марха а ца кхобуш, хьаж деш валахь бохург ду, цо шен доӀа дийр ду, Ӏибадатехь соввер ву иза. Ӏабдуллах ибн МасӀуд олуш хилла, ша суннат мархаш, радияллаху Ӏанху, кӀезиг кхобуш, хӀунда аьлча и суннат мархаш кхобучу хенахь, шен Къуръан кӀезиг дешало шега олуш хилла. Къуръан ша деша, шен чӀогӀа Къуръан деша лаьа, Къуръан царна хилла цунна юкъаметтиг чӀогӀа. ХӀунда аьлча Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Къуръан хьаэца аьллачарах цхьаъ ву-кх: «من أراد أن يقرأ القرآن غضا طريا كما أنزل فليقرأ بقراءة أم عبد». Стигала охьа ма доссара ша цӀенна Къуръан деша лууш цхьаъ валахь, Ӏабдуллах ибн МасӀуд санна Къуръан доьшийла ша аьлла. Доцца аьлча вай дийцар окхунах лаьцна, окхунах дозалла дийцар вай Ӏарафат дийнахь, кхана Дала мукъалахь, аьтту болчо марнаш марха кхаба, хьара вай ма аллара, хьадис ду-кх: «صيام يوم عرفة», Ӏарафатан марха кхабар, «أحتسب على الله», Делера сатуьйсуш ву ша, «أن يكفر السنة التي قبله». Шена хьалха хилла долу шо дуй, иза цо АллахӀа къиношна гечдийр ду и марха кхаьбчунна. «والسنة التي بعده», цунна тӀаьхьа догӀуш долу шо АллахӀа къиношна гечдар сатуьйсуш ву ша. И хьадис да имам Муслима далийна хьадис ду. Цунна царна Ӏеламнаха жумхӀурш Ӏамал йина. Цхьаболу наха и хьадисан да, жима Ӏоттадина болчара, цхьа жима Ӏоттадина а, делахь а, еза Ӏамал шуьйчу меттехь, хӀара хьадисан бух болуш тӀетовжийш йолуш ду. Цхьаъ шолгӀа делахь, иштта хилча гӀийла делахь хьадис, Ӏеламнаха еза Ӏамал шуьйчу меттехь, цунца Ӏамал имам Ахьмадан мазхаб хилла, ШафиӀин мазхаб хилла, дуккха болу салафийн мазхаб хилла. Цундела цхьаболу нах боху, цхьа жимма Ӏеламнаха цхьа Ӏоттари, цхьа массаьрца боху, цхьаболу Ӏеламнаха Ӏоттари, и марха кхабар, иза гӀийла ду, олий. ХӀинца хьо вале, хӀинца ахь али имам Ахьмадан, кхин боху дукха болу Ӏеламнаха ца хууш хилла теша иза, и хьадис, Ӏиллат цигахь хилли, ца хилли. ТӀаккха и долуш и хаа хууш, шайн цхьа Ӏилманца умматан хьакхача ма дай цара хьадис. Цу Ӏамал юха иштта дуьйцур ду вай понедельник, четверг марха кхабар лаьцна, цигахь цхьаммо Ӏеламнаха цхьа аьлла, иза цунна, иза дӀадаьккхича вай. Ша дерг, пятница, жумӀат дийнахь доьшуш долу Къуръан дӀа, массо а хӀуманна цхьа хьадис, цхьа а суннат Ӏамал юьтта ца хета. И хаа хууш Ӏеламнаха хьал дуьйна, цигахь хьадис Ӏилманга хьанал хьарам долчу меттехь, ахкамаш дуьйцучу меттехь, цхьа чӀагӀде, Суфьян Саврис ма аллара, хьанал хьарам дуьйцучу меттехь, шаддадна чӀагӀлора тхо аьлча, амма кхидолчу меттехь, еза Ӏамал шуьйчу меттехь, там тафсир хуьлийла, там гӀазоташ дуьйцучу меттехь хуьлийла, тӀаьхьа эцу меттехь Ӏеламнаха чӀагӀло, чӀагӀло. Цигахь хьадис Ӏилмангахь болу хиъна болу бехкамаш Ӏеламнаха цунна кхочушбеш бац. Цундела вай цхьа хӀума олучу хенахь, цхьа нахана юкъера цхьа хьакъаста гӀерташ хила ца деза вай. Цхьаммо ца аьлларг ша аьлла хила гӀерташ ца хила веза. Цул совнах даьлларг догӀана, иштта суннат Ӏамал еш цхьаммо бидӀат ду бохуш. Хьо дукха вахарг, жумхӀурш, кхобул Ӏеламнаха хьадахьаш хьадеана долу Ӏамал, еари оршот, вай понедельник, четверг мархаш кхабар хуьлийла иза, я ялх марха, шаввал баттахь кхобуш ялх марха хуьлийла иза, я Ӏарафат дийнахь хуьлуш дерг хуьлийла, ша дерг хаа хууш хьадеана ду, хӀара бух болуш хьадис ду, делахь виша ду цхьацца цхьа Ӏоттар еш. Цхьацца болу Ӏеламнаха Ӏоттар йинера аьлла, иза хьуна ца хууш, ца хууш аьлла ма дац Ӏеламнаха. Цунна сихдала мегар дац. Цундела стагана бидӀат ду ала мегар дац. БидӀат охьалу, и кхабар бидӀат ду боху дийцар иза муххале а галдаьлла къамел ду. Цундела Бухарис ма аллара, Далла шен жайни чохь: «العلم قبل القول والعمل». Ӏилма олуш долу дашал а, еш йолу Ӏамал а хьалха хила дезаш ду Ӏилма. Ӏилма хьалха хила дезаш ду. Пайхамар Аллах Ӏазза ва Джалла аьлла: «فاعلم أنه لا إله إلا الله». Хьуна хаийла, шен Ӏибадат хьакъ долуш верг Аллах цхьаъ бен вац хьуна олий. Цундела Ӏилма хьалха хила дезаш ду, сихдала мегар дац. Ӏеламнаха аьллачул тӀехула лелла мегар дац.